район көлемінде Ақыстау аудан орталығы Жамбай ауылы заборын Амангелді елді мекендерінде судың тапшылығы сол судың тапшылығына байланысты малдың өлім жетімі көбейіп, каналдарда су болмағандықтан балшық қайналып, ол су ішпеген көтерем мал балшыққа батып өлуі бізде көп орын алып тұр. Сосын каналда су жоқ болғасын мал теңізге барып түседі, теңізден балшыққа батады, ашы су ішеді. Ол талайлар мысалға өлімдігі табып жатқанымыз бар, таппай жатқанымыз бар, қамыстың арасында да өліп жатқан талайлары бар. Ал сондықтан мынау енді біздің енді алға қарай сол өтінішіміз бізге керек көмек осы су мәселесін бізге жеткізу мәселесін соны қолға алуларыңызды сұраймын. Ел болып, ауыл болып, халқымыз сол қазір малды асырап отырсын, бәріміз сол каналдағы суға қарап отырық. Ал сусыз күн жоқ. Тіршілікке. Ал сондықтан мына Манас каналы, Ақбас қызылған каналдарына жеделді түрде су жеткізіп, және сол каналдарды ремонттаса дейтін біздің тілегіміз сол. Ал сондықтан енді жоғары жақтағы басшылық қызметкерлеріне осы канал ремонттау жөнінде, суды молайту жөнінде қолға алуын сұраймыз.